La bague symbolique. Les voyageurs qui reviennent de Sardes parlent des colliers et des pierres qui chargent les femmes de Lydie, du sommet de leurs cheveux jusqu'à leurs pieds fardés. Les filles de mon pays n'ont ni bracelet ni diadème, mais leurs doigts portent une bague d'argent et sur le chaton est gravé le triangle de la déesse. Quand elles tournent la pointe en dehors, cela veut dire psyché, apprendre. Quand elles tournent la pointe en dedans, cela veut dire psyché prise. Les hommes y croient, les femmes non. Pour moi, je ne regarde guère de quel côté la pointe se tourne, car Psyché se délivre aisément. Psyché est toujours à prendre. Les danses au clair de lune. Sur l'herbe molle, dans la nuit, les jeunes filles aux cheveux de violette ont dansé tout ensemble, et l'une de deux faisait les réponses de l'amant. Les vierges ont dit « Nous ne sommes pas pour vous », et comme si elles étaient honteuses, elles cachaient leur virginité. Un adjipank jouait de la flûte sous les arbres. Les autres ont dit « Vous nous viendrez chercher ?» Elles avaient serré leurs robes en tunique d'homme et elles luttaient sans énergie en mêlant leurs jambes dansantes. Puis chacune se disant vaincue, a pris son amie par les oreilles comme une coupe par les deux anses et, la tête penchée, a bu le baiser. Les petits enfants. La rivière est presque à sec. Les joncs flétris meurent dans la frange, l'air brûle et loin des berges creuses, un ruisseau clair coule sur les graviers. C'est là que du matin au soir, les petits enfants nus viennent à jouer. Ils se baignent par plus haut que leurs mollets, tant la rivière est basse. Mais ils marchent dans le courant et glissent quelquefois sur les roches. Et les petits garçons jettent de l'eau sur les petites filles qui rient. Et quand une troupe de marchands qui passent mène boire au fleuve les énormes mufles blancs, ils croisent leurs mains derrière eux et regardent les grandes bêtes. Les contes. Je suis aimée des petits enfants. Dès qu'ils me voient, ils courent à moi et s'accrochent à ma tunique et prennent mes jambes dans leurs petits bras. S'ils ont cueilli des fleurs, ils me les donnent toutes. S'ils ont pris un scarabée, ils le mettent dans ma main. S'ils n'ont rien, ils me caressent et me font asseoir devant eux. Alors ils m'embrassent sur la joue, ils posent leur tête sur mes seins, ils me supplient avec les yeux. Je sais bien ce que cela veut dire. Cela veut dire « Bilitis chérie, dis-nous, car nous sommes gentils, l'histoire du héros Persus ou la mort de la petite Hélé. » L'amie mariée. Nos mères étaient grosses en même temps et ce soir elle s'est mariée, Mélissa, ma plus chère amie. Les roses sont encore sur la route, les torches n'ont pas fini de brûler. Et je reviens par le même chemin avec maman et je songe. Ainsi, ce qu'elle est aujourd'hui, moi aussi j'aurais pu l'être. Suis-je déjà si grande fille ? Le cortège, les flûtes, le chant nuptial et le char fleuri de l'époux, toutes ces fêtes, un autre soir, se dérouleront autour de moi parmi les branches d'olivier. Comme à cette heure même, Mélissa, je me dévoilerai devant un homme, je connaîtrai l'amour dans la nuit, et plus tard des petits enfants se nourriront à mes seins gonflés. Les confidences. Le lendemain, je suis allée chez elle, et nous avons rougi dès que nous nous sommes vus. Elle me l'a fait entrer dans sa chambre pour que nous fussions toutes seules. J'avais beaucoup de choses à lui dire, mais en la voyant, j'oubliais. Je n'osais pas même me jeter à son cou, je regardais sa ceinture haute. Je m'étonnais que rien n'eût changé sur son visage, qu'elle semblât encore mon amie, et que cependant, depuis la veille, elle eût appris tant de choses qui m'effarouchaient. Soudain, je m'assis sur ses genoux, je la pris dans mes bras, je lui parlais à l'oreille vivement, anxieusement. Alors elle mit sa contre la mienne et me dit tout. La lune aux yeux bleus. La nuit, les chevelures des femmes et les branches des saules se confondent. Je marchais au bord de l'eau. Tout à coup, j'entendis chanter. Alors seulement je reconnus qu'il y avait là des jeunes filles. Je leur dis « Que chantez-vous » Elles répondirent « Ceux qui reviennent ». L'une attendait son père et l'autre son frère, mais celle qui attendait son fiancé était la plus impatiente. Elles avaient tressé pour eux des couronnes et des guirlandes, coupé des palmes ou palmiers et tiré des lotus de l'eau. Elles se tenaient par le cou et chantaient l'une après l'autre. Je m'en allai le long du fleuve, tristement, et toute seule, mais en regardant autour de moi,
je vis que derrière les grands arbres, la lune aux yeux bleus me reconduisait. Chanson, ombre du bois. Ombre du bois où elle devait venir, dis-moi, où est allée ma maîtresse? Elle est descendue dans la plaine. Plaine, où est allée ma maîtresse? Elle a suivi les bords du fleuve. Beau fleuve qu'il a vu passer. Dis-moi, est-elle près d'ici? Elle m'a quitté pour le chemin. Chemin, la vois-tu encore? Elle m'a laissé pour la route. Oh, route blanche, route de la ville, dis-moi, où l'as-tu conduite? À la rue d'Or qui entre à Sardes. Oh, rue de lumière, touches-tu ses pieds nus? Elle est entrée au palais du roi. Au palais, splendeur de la terre, rends-la-moi. Regarde, elle a des colliers sur les seins et des houppes dans les cheveux, 100 perles le long des jambes, 2 bras autour de la taille. Lycas. Venez, nous irons dans les champs sous les buissons de genévrier. Nous mangerons du miel dans les ruches, nous ferons des pièges à sauterelles avec des tiges d'asphodèle. Venez, nous irons voir Lycas qui garde les troupeaux de son père sur les pentes du taureau ombreux. Sûrement il nous donnera du lait. J'entends déjà le son de sa flûte. C'est un joueur fort habile. Voici les chiens et les agneaux, et lui-même debout contre un arbre. N'est-il pas beau comme Adonis? Ô Lycas, donne-nous du lait. Voici des figues de nos figuiers. Nous allons rester avec toi. Chèvre barbue, ne sautez pas de peur d'exciter les boucs inquiets. L'offrande à la déesse. Ce n'est pas pour l'Artémis qu'on adore à Perga, cette guirlande tressée par mes mains, bien que l'Artémis soit une bonne déesse qui me gardera des couches difficiles. Ce n'est pas pour l'Athéna qu'on adore à Cide, bien qu'elle soit d'ivoire et d'or et qu'elle porte dans la main une pomme de grenade qui tente les oiseaux. Non, c'est pour l'Aphrodite que j'adore dans ma poitrine, car elle seule me donnera ce qui me manque, mes lèvres, si je suspends à l'arbre sacré ma guirlande de tendres roses. Mais je ne dirai pas tout haut ce que je la supplie de m'accorder. Je me hausserai sur la pointe des pieds et par la fente de l'écorce, je lui confierai mon secret. L'amie complaisante. L'orage a duré toute la nuit. Sélénis, aux beaux cheveux, était venue filer avec moi. Elle est restée de peur de la boue. Nous avons entendu les prières et serrées l'une contre l'autre, nous avons empli mon petit lit. Quand les filles couchent à deux, le sommeil reste à la porte. Bilitis, dis-moi qui tu aimes. Elle faisait glisser sa jambe sur la mienne pour me caresser doucement. Et elle a dit devant ma bouche, je sais, Bilitis, qui tu aimes. Ferme les yeux, je suis Lycas. Je répondis en la touchant. Ne vois-je pas bien que tu es fille? Tu plaisantes mal à propos. Mais elle reprit. En vérité, je suis Lycas, si tu fermes les paupières. Voilà ses bras, voilà ses mains. Et tendrement, dans le silence, elle enchanta ma rêverie d'une illusion singulière. Prière à Perséphonée. Putrifiés par les ablutions rituelles et vêtus de tuniques violettes, nous avons baissé vers la terre nos mains chargées de branches d'olivier. Ô Perséphonée souterraine, ou quel que soit le nom que tu désires, si ce nom t'agrée, écoute-nous, ô chevelue de ténèbres, reine stérile et sans sourire. Coclès, vie de Thraximachos, est malade et dangereusement. Ne la rappelle pas encore, tu sais qu'elle ne peut t'échapper. Un jour, plus tard, tu l'apprendras. Mais ne l'entraîne pas si vite, ô dominatrice invisible, car elle pleure sa virginité, elle te supplie par nos prières, et nous donnerons pour la sauver 3 brebis noires non tondues. La partie d'osselets. Comme nous l'aimions tous les deux, nous l'avons jouée aux osselets. Et ce fut une partie célèbre. Beaucoup de jeunes filles y assistaient. Elle amena d'abord le coup des Cyclopès et moi le coup de Solon. Mais elle le Calybolos et moi, me sentant perdu, je priais la déesse. Je jouais Lupéphéon, elle le terrible tout coup de Chios, moi l'Antithokos, elle le Trichicas, et moi le coup d'Aphrodite, qui gagna l'amant disputé. Mais la voyant pâlir, je le pris par le cou et je lui dis tout près de l'oreille,
pour qu'elle seule m'entendît. Ne pleure pas, petite amie, nous le laisserons choisir entre nous. La quenouille. Pour tout le jour, ma mère m'a enfermée au génisset, avec mes sœurs que je n'aime pas et qui parlent entre elles à voix basse. Moi, dans un petit coin, je file ma quenouille. Quenouille, puisque je suis seule avec toi, c'est à toi que je vais parler. Avec la perruque de laine blanche, tu es comme une vieille femme. Écoute-moi. Si je le pouvais, je ne serais pas ici, assise dans l'ombre du mur et filant avec ennui. Je serais couchée dans les violettes sur les pentes du tauros. Comme il est plus pauvre que moi, ma mère ne veut pas qu'il m'épouse. Et pourtant, je te le dis, ou je ne verrai pas le jour des noces, ou ce sera lui qui me fera passer le seuil. La flûte de Pan. Pour le jour des Yacentis, il m'a donné une syrinx, faite de roseaux bien taillés, unie avec de la blanche cire qui est douce à mes lèvres comme du miel. Il m'apprend à jouer assise sur ses genoux, mais je suis un peu tremblante. Il en joue après moi si doucement que je l'entends à peine. Nous n'avons rien à nous dire, tant nous sommes près l'un de l'autre, mais nos chansons veulent se répondre, et tour à tour nos bouches s'unissent sur la flûte. Il est tard, voici le chant des grenouilles vertes qui commence avec la nuit. Ma mère ne croira jamais que je suis restée si longtemps à chercher ma ceinture perdue. La chevelure. Il m'a dit, cette nuit j'ai rêvé. J'avais ta chevelure autour de mon cou, j'avais tes cheveux comme un collier noir autour de ma nuque et sur ma poitrine. Je les caressais et c'étaient les miens, et nous étions liés pour toujours ainsi, par la même chevelure, la bouche sur la bouche, ainsi que deux lauriers n'ont souvent qu'une racine. Et peu à peu, il m'a semblé, tant nos membres étaient confondus, que je devenais toi-même ou que tu entrais en moi comme mon songe. Quand il eut achevé, il mit doucement ses mains sur mes épaules, et il me regarda d'un regard si tendre que je baissai les yeux avec un frisson.